up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have. Herkese selamlar. Bugün Platin Elo'da 9 kill'le birinci olduğum bir maçı sizler için analiz ettim. Kullandığım ve düşündüğüm taktikleri sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız videoya geçelim. Karakter seçerken herkesin oynayış tarzına göre farklılık gösterebilir ama benim önerim takımda en az bir tane support, en az bir tane de assault karakter olması. Lifeline ya da Newcastle olursa bu size çok büyük avantaj sağlayacaktır. Burada da gördüğünüz üzere Ashe, Lifeline ve Alter karakterlerini seçiyoruz. Karakter seçiminden sonra insanların aklını kurcalayan ikinci durum haritada nereye inmeliyimdir. Haritadan bağımsız olarak örnek veriyorum, şu anki ok hizasında uçağınız uçuyorsa yuvarlak içine aldığım kısımlarda birden fazla takım olma ihtimali çok yüksek. Çünkü insanlar uzağa uçmak istemiyor, hızlıca inip çatışıp puan kazanmak istiyor. Ama buralara inerseniz 3-4 takım olacağı için belki 2 takım olacak. Bunu tabii bilemeyiz. Her zaman farklı takımlar inebilir. Ölme ihtimali çok yüksek. O yüzden bu alanlara inmenizi önermiyorum. Diğer bir soru işareti ise mesafe. Eğer köşelere giderseniz gaz diğer tarafa geldiği durumda safe'e girme durumunuz zorlaşabilir. Hani eğer ben çok hızlı loot yapıyorum, takım içi koordinemiz iyi, karakterlerimiz çok mobil diyorsanız hiç önemli değil. Mesela bu oyunda biz sol üst köşeye iniyoruz. Çünkü karakterlerimiz mobil. Burayı avucumuz içi gibi biliyoruz. Daha önce çok fazla oynadık. Diğer bir durum ise renkler. Eğer orası sarıysa oradaki en yüksek tier seviye eklentiler vardır. Bundan sonra mor, mavi ve beyaz geliyor. Şu an haritada gördüğünüz gibi uçağın çıkar çıkmaz altındaki yerde Wested Coast ve sarı renkte. Burası ne demek? Burası bir ölüm çukuru, bir gladyatör arenası demek. Buraya inmek istemezsiniz. Buradan canlı çıkma ihtimaliniz neredeyse yok. Diğer bir durumsa nasıl uçulacağı. Uçmak için dibine kadar gelmenize gerek yok. Ben genellikle 700-800 metrede, tabii derinliğe göre değişiyor, uçmayı tercih ediyorum. Nasıl hızlanıyorsunuz? İlk başta yere çakılıyorum. Hızım 144-145 bandına çıktığı zaman yukarı doğru bakıp hızımın yeniden 137-138'e düşmesini bekliyorum. Tabii bu sıra elim W'de her zaman. Bu şekilde aşağı yukarı yaparak en uzak mesafeye uçabilirsiniz. Diğer bir önemli husussa uçarken çevre kontrolü. Burada iki tane ihtimal var. Ya sizle beraber bir ya da birden fazla takım geliyordur ya da siz tek başınıza iniyorsunuzdur. Eğer tek başınıza iniyorsanız dip dibe inmenizin hiçbir anlamı yok. Hani inişe 100 metre kala ayrılıp farklı yerlere inerseniz hem daha hızlı loot yapıp hem daha hızlı action alabilirsiniz. Ama yok, eğer yanınızda takım geliyorsa yakın durmanızda fayda var. Böylelikle teker teker avlanma şansınız daha az olur ve rakibi daha hızlı avlayabilirsiniz. Burada siz de benim gördüğümü görebildiniz mi bilmiyorum ama sürekli etrafa bakmanız gerekiyor. Burada 400 metredeki rakibi görebildim ve bu bize erken pozisyon alıp onlardan önce saldırma şansı tanıyor. Her zaman gözünüz açık olsun. Her zaman sağa sola bakın. Bunun için şöyle bir taktik verebilirim. Koşarken mouse'unuzu çok fazla sağa sola çevirmeyin. Düz bir şeritte gözünüz noktaya odaklansın. Adeta noktaya dalıp gidiyormuş gibi olsun. Böylelikle sağda ya solda hareket eden objeler gözünüze daha fazla çarpacaktır. Burada adamlar bizi fark etmeden adamları pushluyoruz. Bu avantajımızı kaybetmek istemiyoruz. Eğer bu oyunda dereceli de puan kasmak istiyorsanız maalesef ilk 5'e, ilk 10'a girmek yetmiyor. Kill almanız gerekiyor. Şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. İlk başta ve son anda savaşın. Orta safhada savaşmayın. Neden? Çünkü her zaman third party yiyeceksiniz. Hani atladığınız yerde iki takım inerseniz çok güzel. Ama eğer iki takım inmediyseniz, tek başınaysanız hani çok fazla ilerlemeden 10 squad kalmadan bir kill almanız gerekiyor. Burada ona çalışıyoruz. Burada bir Evac Tower sesi duyuyorum. Doğrudan oraya bakıyorum. Bu oyunda çok önemli. Evac Tower olur. Replicator olur. Loba ultisi olur. Bu tarz şeylerin sesini takip etmeniz gerekiyor. Evac Tower'dan uçan sadece bir kişi görüyorum. Belki takım arkadaşlarını kaldırmaya gidiyor. Belki arkadaşları var ama arkada bilmiyorum. Bunu direkt pushluyoruz. Burada direkt High Ground'a çıkıyoruz adamı pushlarken. Bu oyunda High Ground çok önemli. Her oyunda High Ground çok önemli. Eğer Battle Royale oynuyorsanız, PUBG oynuyorsanız, başka oyunlar oynuyorsunuz, yüksekte olmak her zaman avantajdır. Burada şöyle bir bakıyorum. Adamı göremiyorum. Bodozlama da dalmak istemiyorum. Bir kişi olarak gördük ama belki birden fazla kişiler. Birden düşmek istemiyorum. Burada biraz tedbirli bir şekilde adamı yeniden görmeye çalışıyorum. Rakibi göremiyoruz. Artık gaz da yavaştan gelmeye başladığı için kenardan safe'in içine girmeye başlıyoruz. Size burada önerim, haritanın ortasına gitmeyin. Haritanın ortasına giderseniz bir bilemediniz iki takım belki alabilirsiniz. Ondan sonra öleceksinizdir. Benim tavsiyem kenardan arkadan adamları temizleye temizleye işe doğru gidin.
Burada az önce kaçan adamları yeniden görüyoruz. Yaklaşıyoruz acaba çünkü çatışma sesleri vardı. Belki adamları düşmüştür diye. Çünkü kile ihtiyacımız var. En azından 10 takım kalmadan kill almak istiyoruz ama adamlar hiçbir şekilde durmuyor. Biz de hiçbir zaman ölümüne kovalamayın. Çünkü gittiği yerde büyük ihtimal başka takımlar da olacaktır. Burada kovalıyoruz ama adamlar yarın yokmuşçasına kaçıyorlar. Biz de yetişemiyoruz. Şu ana kadar hiçbir action alamadık. 7 takım kaldı. Ve artık kill alıp puanlarımızı katlamak istiyoruz. Şu an gördüğünüz üzere 9 takım var. Eksi 35 puan geliyor. Kill lazım. Burada az önce kovaladığımız adamların yeniden izini sürüyoruz. Yukarıdan çatışma sesleri geliyor. Artık bunları kovalayıp kill almamız gerekiyor. Gittiler ya. Burada third party için arkalarından yaklaşıyoruz. Bir tık yavaş ilerliyoruz. Burada ipi kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? İp bir kere ses yapıyor, Hadi ikincisi bakalım. yavaş. Hazır eş ultim varken eş ultisini kullanıyorum ki adamları gafil avlayalım. Ki burada da gördüğünüz üzere yarı canlı bir adamı ne olduğunu fark etmeden öldürüyoruz. Şu anki durumda 3 vs 2'yiz. Avantaj bizde. Diğer adamların nerede olduğunu bilmiyoruz. Önce onları arıyoruz. Bilgi her şey. Önce sol tarafa bakıyorum. Arkadaşım sağ tarafta olduğunu görüyor. Burada güzel bir spreyle diğerini de düşürüyoruz. Artık hiçbir şansları yok. Şu an kilimiz yok. Eksi 25 puan geliyor. Diğeri kaçıyor. Ona da vuruyoruz. 3 vs 1 durumdaysanız ve gittiği yerde başka takım yoksa direkt pushlayın. Hani varınız yoğunuz pushlayın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Birini düşse diğeri vurur. Diğeri düşse öbürü vurur. Üçünüz de düşmezseniz. Burada pushluyoruz. Bomba atıyorum. Ölüyor ve birden eksi 25'ten 33 puana geliyor. 55 puan fark ediyor bir takım. Burada savaşmanın ne kadar önemli olduğunu yeniden görüyoruz. Hızlıca loot yaptıktan sonra benim önerim, biz burada adam olmadığını biliyoruz ama önce bir etrafa bakın. Gelen var mı, gelen yok mu? Ondan sonra loot yapıp yeniden etrafa bakın. Şu an şöyle bir durum var. Eğer etrafta bir takım olsa biz çoktan third party yemiştik. Yukarıdaki takım da bize pushlamadı savaşmalarına rağmen. O yüzden geri oraya gidiyoruz. Belki takım arkadaşları eksiktir, başka bir şey olmuştur. Hem de safe zaten o tarafta. Burada Adam bir uçak indiriyor. sesi duyuyoruz. Büyük ihtimal az önce savaşan takım arkadaşlar öldü ve onları çağırdı. Burada eğer uçak görüyorsanız uçaktan düşen elemanlar çok kolay hedeflerdir. Eklentileri yoktur. Heyecan yaparlar. Onları vurmaya çalışın. Biz burada vuramıyoruz. Biraz kolsuzluğumuza denk geliyor. Oradan hemen pozisyon değiştiriyorum. Daha güzel bir açıya gidiyorum. Yeniden high ground'a çıkıyorum. High ground çok önemli. High ground'dan yeniden herkesin nerede olduğuna bakıp ateş etmeye çalışacağım. Burada gaz geliyor ama çatışma lüksümüz var. Neden? Safe hemen dibimizde ve benim ultim var. Bunları öldürüp biraz daha puan katlamak istiyoruz. Burada belirtmek istediğim bir durum var. Savaşırken öldüreceğim ya da öleceğim mantığına girmeyin. Mesela burada adamlar bana 100 damage vuruyor. Ben hemen geri çekilip armorumu yeniliyorum. Gördüğünüz gibi onlara 150 damage vuruyorum. Ama eğer orada kalıp çatışmaya devam etseydim büyük ihtimal düşecektim ve arkadaşlarım 2 vs 3 kalacaklardı. Diğer takıma karşı çok fazla bir şansımız olmayacaktı. Burada gaz geliyor. Armor basıyorum. Arkadaşlarım önde çatışıyor. İlk armoru bastıktan sonra ikinciyi basmadan onlara yardıma koşmam gerekiyordu. Her zaman canınızı fulllemenize gerek yok. Hemen eksimi kapatmak için gidiyorum. Burada Emre düşüyor. Benim yüzümden düşüyor çünkü savaşa geç kaldım. Burada diğer bir problemse kesinlikle bunu yapmayın. Umut'un pozisyon alması. Umut sol tarafa çok fazla açılıyor. Yanında girip çıkabileceği hiçbir yer yok. 1 vs 1 durumda değil. Karşı tarafta 3 kişi de hayatta. Hani karşıda Newcastle'ın kendi Q'su var ama Umut'un hiçbir şey yok. Düşmemesi içten bile değil. Birinciyi vursa ikinciyi vuramaz zaten. Kesinlikle bu kadar açıkta savaşmayın. Yanınızda illaki siper olsun. Umut'ta düştükten sonra rotasyon atmam gerekiyor çünkü arkamda gaz var ve 3 vs 1 durumdayım. Belki burada kaçarım diye buraya hızlı bir ulti atıyorum. Burada Newcastle'ı ateş ediyorum, düşürüyorum. Eğer burada düşürmeseydim direkt kaçacaktım ama düşürdükten sonra savaşma kararı aldım. Burada Newcastle'ın takım arkadaşı beni puşlamak yerine arkadaşını kaldırma kararı alıyor. Bence çok büyük bir hata. Beni ikisi birden puşlaması gerekiyordu. Ben bomba atıp ikisini birden yeniden düşürüyorum. Bu süreçte düşen arkadaşlarınızın size info vermesi çok önemli. Burada Emre sürekli bana adam var diyor ve arkadan third party olduğunda bana o bildiriyor. Burada diğer takım tarafından öldürülmeden önce hızlıca son kalan üyelerini öldürüp kaçmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bir sniper mermisi geçti yanımdan. Olabildiğince safe'e gidip canımı yenilemem lazım. Bir durum kontrolü yapmam lazım. Kaçıyorum. Burada geriye çıkıp bir çevre kontrolü yapıyorum. Adam var mı? Diğer takım beni puşluyor mu diye. O sıra Emre'den bilgi alıyorum. Emre diğer takımın beni puşlamadığını söylüyor. Yaklaşmadığını söylüyor. Ben de buna güvenerekten Emre'ye doğru yaklaşıp Emre'yi kaldırma kararı alıyorum. Emre'yi kaldırdıktan sonra burada çok önemli bir husus var. Zaman. Gaz geliyor ve bizim safe'e girmemiz gerekiyor. Safe'e bir tık uzağız. Hızlıca diğer takımın da banner'ını alıp safe'e doğru ilerliyorum. Eğer bu durumda arkadaşlarınız arkada kalırsa onları uyarabilirseniz. Hani
Gözünüz her zaman minimap'te olsun. Hani insanlık hali unutabiliriz, göremeyebiliriz. Burada tam safe'e girecekken karşıma bir adam çıkıyor. Eğer buradaki adam tek kişi değil de 3 kişi olsalardı buradan bizim çıkma ihtimalimiz yoktu. Bu da işte bir yerden sonra artık şans faktörü etki ediyor. Burada 3 kişiyi vuramazdık ama tek kişiyi indiriyoruz. Burada size bir tüyo daha vermek istiyorum. Emre'nin koşusuna bakarsanız zikzak çizerek koşuyor. Bunu neden yapıyor? Karşıda sniperlar var. Düz koşarsanız sizi çok daha rahat vururlar. Böyle durumlarda çatışma anında zikzak çizerek koşarsanız sizin vurma ihtimaliniz azalacaktır. Burada hızlıca vurduğum adamdan ihtiyacım olan mermileri ve eklentileri aldıktan sonra Umut'u kaldırmaya gidiyorum. Respawn Bacon'ım var. Hemen siper alarak Emre'den de bu sırada dikkat dağıtması için yardım istiyorum. Çünkü eğer herhangi bir takım sizin birini çağırdığınızı görürse direkt olarak size pushlayacaktır. Böyle durumlarda diğer takım arkadaşı yanınızda beklemektense onları uzak tutup ateş etmesi daha iyi olacaktır. Takım arkadaşım kaldırır kaldırmaz pozisyon değiştiriyorum. Bunu neden yapıyorum? İlk olarak diğer 3 takım da orada benim adam kaldırdığımı biliyor. Yerimi değiştirmem, onların olan bilgisini boşa çıkarmam gerekiyor. İkincisi High Ground'a geçiyorum. Orası çok çukur ve yukarıdan gelecek tehditlere karşı çok açık. Şu an en büyük tehdit haritada gördüğünüz alandan adam gelebilmesi. Oradan gelirse çok kötü pozisyonda kalacağız. O yüzden sürekli bir gözüm orada, sürekli alan kontrolü yapıyorum. Son 4-5 takım kaldıktan sonra sizi birinciliğe taşıyacak en önemli etken konum. İkincisi de diğer takımların nerede olduğu. Biz şu an bir takımın nerede olduğunu biliyoruz ama diğer iki takımın nerede olduğunu bilmiyoruz. O yüzden sürekli alan kontrolü yaparak, alanı tarayarak hem bizi puşlamalarını engellemeye çalışıyorum hem de ileriki stratejilerde nasıl davranmam gerektiğini düşünüyorum. Yükseklik avantajı olup bizi rahatsız eden bir takım var. Bomba atarak o yükseklik avantajlarını ellerinden alıyorum. Burada gördüğünüz gibi bombayı atıyorum. Aşağı atlamak zorundalar. Aşağı atladıkları zaman çok açık hedef olacaklar. Burada diğer takımın yaptığı çok büyük bir hata var. Evet, rakiplerimizi sürekli darlamalıyız. Sürekli pozisyon değiştirmelerini engellemeliyiz. Ama adamlar safe'de değil. Bizi darlamaya o kadar odaklandılar ki birazdan gelecek olan gazda çok kötü pozisyonda kalacaklar. Hani böyle bir durumdaysanız önce nereye gideceğinize karar verin. İnsanları düşürmek, öldürmektense rotate atın ya da pushlayıp rotate atın. Çünkü diğer türlü gaza öleceksiniz, hiçbir şey yapamayacaksınız. Burada yavaştan safe'e doğru ilerliyorum. Umut yeni respawn olduğu için hiçbir eklentisi yok. Sağ tarafta deadbox'lar görüyorum. Umut'a bilgi veriyorum. Buradan ihtiyacı olan mermileri ve her şeyi alabilirsin diye. Aşağıda ultiden Bocek görüyorum. Bocek oynamayı sevdiğim için onu alıyorum ama burada çok hızlı olmalısınız çünkü gaz geliyor. Ben kendi karakterimin mobilitesine güvendiğim için ve etrafta adam olmadığını bildiğim için böyle rahat davranabiliyorum. Eğer etraf analizini iyi yaparsanız böyle esneklikleriniz olabilir. Az sonra bir Loba ultisi görüyorum. Diğer takımın da orada olduğunu biliyorum. İki takımın yerini biliyorum. Üçüncü takımı bilmiyorum. Videonun başında söylediğim gibi Loba ultisidir, diğer görsel efektlerdir, seslerdir. Bunlara dikkat edin. Bunlar size her zaman bilgi sağlayacaktır. Az önce olduğu gibi burada da en tehlikeli yerin kapıdan gelebilecek düşman olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem high ground'lar hem de bize en yakın olan yer orası. Sağ tarafa Emre zaten bakıyor. Benim de bir gözüm burada. Çünkü dördüncü takımın nerede olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal buradalar. Şimdi sıra az önce bizi darlayan ve pozisyon alamamış takımı cezalandırmaya geliyor. Eğer bir takım gazdan koşuyorsa onları ateş edeceksiniz. Onları rahatsız edeceksiniz, pozisyon almalarını engelleyeceksiniz. Bir mermi bile isabet ettirseniz ve adam gaza ölürsek o killer size geliyor. Az önce de söylediğim gibi bizi rahatsız etmek yerine pozisyon alsalardı şu an çok daha iyi bir durumda olacaklardı. Burada karambolden bir kill çıkarmaya çalışırken Loba'nın oraya pushladığını görüyorum. Bu ne demek? Zaten 3 takımız, 2 takım birbiriyle fight'e girdi demek. Bu ne demek? Bu birincilik demek. Hemen high ground'a çıkıyorum. Kime sıktığımın önemi yok. Hangi takıma sıktığınızın önemi yok. Oradan en azından bir, 2 ya da 3 kill almaya çalışacağım. İnsanları rahatsız edeceğim. Çünkü third party bunu gerektirir. Burada varımızla yoğumuzla puşlamıyoruz. Neden? Çünkü diğer takımın hala iki tane takım arkadaşı yukarıda. Loba sadece tek başına puşladı. Oraya gidip öldürsek bile diğer iki takım arkadaşı bizi öldürebilir. O yüzden gerekirse önce diğer takımı sonra Loba'yı öldürüp puşlamamız gerekiyor. Burada gene uzaktan sniperla bizi rahatsız eden bir takım arkadaşı var Loba'nın. Eğer böyle bir durumdaysanız ya hiç bakmayacaksınız ya da bakıp ağzının payını vereceksiniz ki size bir daha bakamasın. Burada iki tane ard arda vuruyorum. Oyun sonuna kadar bir daha bize uzaktan sniperla sıkmıyor. Burada savaşı izlerken sağ tarafa bir akslar atıldığını görüyorum ve diğer takımın sağdaki kayanın altına saklandığını düşünüyorum. Pozisyonumu değiştirerek ve yandaki kayayı siper alacağımı düşünerek pushluyorum. Kesinlikle siper almadan pushlamıyorsunuz. Tam giderken adamları görüyorum. Burada rahatsız ediyorum. Lobo olduğunu anlıyorum. Bir canla kaçıyor. Başladığım işi bitirmeye kayın arkasına gidiyorum. Takım arkadaşlarıma güveniyorum. Pozisyonuma güveniyorum.
Burada hızlı bir şarjör değiştirdikten sonra bomba atıyorum. Burada her zaman yaptığım ve ısrarla yapmaya devam ettiğim bir hata yapıyorum. 3 takım varken 2 takıma düşüyor. Bir takım ölüyor ama ben bunu fark etmiyorum. Orada 3. takımı ararken az kalsın diğer takım beni öldürüyordu. Bu hataya kesinlikle düşmeyin. Birebir kaldığımızı fark eder fark etmez armorumu yeniliyorum. Diğer takımdan bir kişinin aşağıda kalma ihtimali var. Onu arıyorum Noba'yı. Noba'yı görüyorum ve yaptığı yanlış hata tek puşlama için onu cezalandırıyorum. Artık 2 vs 300 ve kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Burada düşürdüğümüz adamın alter ultisiyle geri gittiğini fark eder fark etmez pushluyoruz. Kesinlikle beklemeyin. Direkt harekete geçip pushlayın. Çünkü 3 vs 2'siniz. Buradaki savaşta olabildiğince mobil olun, olabildiğince hızlı action'a geçin, olabildiğince bomba kullanın. 2 vs 3'te zaten çok büyük hatalar yapmazsanız genelde kazanırsınız. Böyle karışık takım savaşlarında rakibi sürekli F ile işaretleyebilirseniz takım arkadaşlarınız için çok daha iyi olur. Çünkü burada demek, öldüm demek bize yeterli infoyu vermiyor. F'ye basarsanız adamın kaç metre uzakta olduğunu, nerede olduğunu görebiliriz. Evet, bu galibiyeti alırken neler düşündüğümü, hangi taktikler uyguladığımı elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bol headshotlar diliyorum.